Cazzo, ma sês masse figos! Fasêt un pôc plui di bordel. Graciis, Volarie. Alore, il prossim toc. Alore, innanzitutto, son 10 agns che no sunin. Vin fat un cinc, sîs provis. Chest al è ce che al è vignût fûr. Albi al è rivât îr. Bevût 40 biris, fat mieze ore di provis e fûr. Prossim toc. Il prossim toc, che cjale di trop che al è figo, ma trop che al è figo. Fâsi la sgnape in cjase. Alore, cjale tu, no? Sgnape in cjase, prossim toc, le Brivida. Se i sês bulos, il ritornel al è facilut. Podaressis dâmi une man, parcè che jo il flât, po al è un curt, fume. Il toc al è facil, il ritornel al fâs: brivida! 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 Trê voltis. Sgnape de salût! Chel lu berli jo, ma lassait pierdi. Voaltris disês brivida. Sêso pronts? Un, doi, trê. Brivida! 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 Bravissimi. Adesso, come le fasìn? Oh, Mularì, fasìn doi passi. Graciis, Mularì. Sì, ma ti ai spudât su le casse, spiete che no ti dormi. Eco. Pardon. Prossim toc. Son trê peraulis. No è che si stachin tant, eh. Prime a jerin trê, dutis compagnis, brivida, brivida. Cumò a son trê peraulis. Amîs, bire e casin. E dopo, come teniamo? Che e je la filosofie di chel grup ca. Difati. Sì, ca. Comparis, començait. A fâ Furio Mago cussì. Fabio, ma te tô mari no ti dîs mai nuie che tu sês a 40 agns a fâ come il coion in chel sisteme? No sai, jo domandi a lui. Rosi, dai, Rosi. Rosi, ma no ai dit nuie, digo, 40 agns, ma fâ il moni, che maniere, che no sai jo. Bon, mularie. 10 agns a son tancj e comunque no vin i stes cinc tocs di 10 agns fa, no è che si è cambiât tant. Cinc tocs vevin, cinc tocs vin ancjemò, e cumò fasìn l'ultin. Però, dopo chê figade chi, us ringraziìn Garbin, Leo, Onde Furlane, il diretôr di Onde Furlane, il diretôr, Paoli, il diretôr. E ducj, veramente. Parcè che il diretôr ghi met la muse, ghi met la muse. Esat. Sicome e je une grandissime figade, us prometìn che fasarìn cualchi toc gnûf e tornìn fûr, se volês. Se dopo i besgolin ancjemò, magari fasìn un bis, ma ca l'etât e va indevant, quindi lassìn, fasìn l'ultin e anìn a cjase a durmî, che al è miôr. Oh, e ringrazi Nicola che mi à prestât dut e soi un grum onorât. Esat, ancje il Muzo ringrazie me che gli ai prestât dut. Grazie Muzo, grazie. Ben, avanti! Grazie a ducj vualtris, se o vês voie di movi il cûl, moveilu cumò, o mai plui. Ma no stait fâ straordenaris, no paiâts! Che ovulazione! Anche un applauso, Brude Madone! Brude Madone! Beât cui che si maride! Bon, grazie di jessi vignûts a Viva Onde Furlane. Cuant tornaiso?